Madhava Kunja Vihari Jaya Gopi Jana Vallabha Givaradari Gopi Jana Vallabha Givaradari Yashodanandana Vrachachana Ranjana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  Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Gopi Jana Vallabha Givaradari Jaya Gopi Jana Vallabha Givaradari Yashodanandana Vrachachana Ranjana Yashodanandana Vrachachana Ranjana Yashodanandana Vrachachana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari. Give me that internet password. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari What do we use, A or G? A が first。A です。Yes。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya. Nanam Chaiva Narottamam. Devim Saraswatim Vyasam. Tato Jayam Dirayet. Nasta Prayeshu Abhadreshu Nityam Bhagavat Sevaya Bhagavat Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Naistiki Nasta Prayeshu Abhadreshu Nityam Bhagavat Sevaya Bhagavat Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Krishna. Can't get it to connect. What verse? Today, 20. Now connecting. Chattabhate.
Says it's the wrong password. Srimad Bhagavatam, 6th Canto, Jusan Niju. Guna Pravaha Etasmin Ka Shapa Ko Nu Anugraha Ka Swargo Naraka Kova Kim Sukam Dukam Evava Guna Pravaha Etasmin Kashapa Kona Benugraha Katsvargo Narakakova Kim Sukam Dukame Baba Guna Pravaha Etasmin Katsvargo Narakakova. Okay. Kim Sukam Dukame Baba Guna Pravaha Etasmin Kashapa Kona Benugraha Katsvargo Narakakova Kim Sukam Dukam Evava Guna Prabha Etasmin Pravaha Etasmin Kasapa Kon Anugraha Kashapa Konugraha Kasvargo Narakakova Kisukam Dukam Ebaba Kim Sukam Dukam Evava Guna Pravaha Etasmin Guna Pravaha Etasmin Kasapa Konu Anugraha Kashapa Konamugraha Kasvargo Narakakova Katswapa Kona Anugraha Kimuskan Dukai Baba Dodo Etasmin Guna Prabha Etasmin Ka Sapa Konubanu Graha Kasapa Anugraha Kasa Kasbargo Narakakova Kasvargo Narakakova Insukam Dukam Nebaba Kim Sukam Dukam Evava いいですか Guna Pravaha Guna Pravaha in the current of modes of material nature. In the current of the model of natural nature 物質的な性質の状態、モードの現在において Etasmin Etasmin this これ Ka か what は何 Nu ぬ indeed indeed ぬ indeed 確かに Anugraha アヌグラハ favor それが賛成です Ka か what what 何 Swarga が elevation to heavenly planets. Elevation to heavenly planet
天の惑星。Naraka, hell, hell, Jugoku. Ka, ka, what, what, 何 va, va, or, or 何々か。kim, kim, what, what 何 shukam, 主観 happiness, happiness 幸福 dukam, dukam in distress, distress 苦しみ eva, ever indeed, indeed 確かに va, va or. or 何々か This material world resembles the waves of a constantly flowing river. Therefore, what is a curse and what is a favor? What are the heavenly planets and what are the hellish planets? What is actually happiness and what is actually distress? Because the waves flow constantly, none of them has an eternal effect. 第20節です。この物質界は常に流れている川の波に似ています。故に何が呪いでしょうか？何が行為でしょうか？天国の惑星とは何でしょう？そして地獄の惑星とは何でしょう？何が本当の幸せでしょうか？何が本当の苦しみでしょうか？波は絶え間なく流れていますから、永遠に続く影響はないのです。Purport, Kaisetsu. Srila Bhaktivinoda Thakur sings, Mitche Maya Rabba Shegachu Bat Sekachu Habu Dubai. Dear living entities within this material world, why are you being carried away by the waves of the modes of material nature? Jiv Krishna Das E Vishwas Kar Leta Ardukanai. If the living entity tries to understand that he is an eternal servant of Krishna, no longer will there be misery for him. Krishna wants us to give up all other engagements and surrender unto him. If we do so, where will be the cause and effect of the material world be? There's nothing like cause and effect for the surrendered soul. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur says in this regard that being put into this material world is like being thrown into a mine of salt. If one falls into a mine of salt, he tastes only salt wherever he goes. Similarly, this material world is full of miseries. The so-called temporary happiness of the world is also misery, but in ignorance we cannot understand this. What is the actual position? When one comes to senses, when he becomes Krishna conscious, he's no longer concerned with the various conditions of this material world. He's not concerned with happiness or distress, causes or favors, or heavenly or hellish planets. He sees no distinction between them. 解説です。シュリラ・バクティ・ビノーダ・タークラは歌っています。この物質界の我が愛しの生命体をどうして物質自然の様式の波によって運ばれ去られるのでしょうか。生命体が自身をクリシュナの永遠の物質界であると悟ろうとすれば、もはや苦しみはなくなるのです。クリシュナは私たちがすべての仕事を捨てて主に身を委ねることを望んでいらっしゃいます。そうすれば、この物質界の原因と結果はどこにあるのでしょうか。身を委ねた魂には原因や結果のようなものは存在しません。この点に関して物質界に投げ込まれるということは塩の鉱山に投げ込まれるようなものであるとシュリラー・ビシュバーナタ・チャクラバールティ・タークラは言っています。塩の鉱山に落ちればどこへ行っても塩の味だけを味わいます。同じようにこの物質界は不幸に満ちています。世界のいわゆる儚い幸せも不幸もありますが、無知の中にいればこれが理解できません。それが本当のポジション1であります。このことに目覚めたとき、クリシュナ意識になったとき、この物質界のいろいろな状況にもはや関心がなくなるのです。幸不幸、呪いあるいは行為、天国の惑星あるいは地獄の惑星に関心がなくなります。そのようなことの違い、この2つの違い、二元性の違いを見なくなります。Om Agana Timidrandasya Gyananjana Shalakaya Chaksuramilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swa Padantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam
Shri Gurun Vaishnavamscha Sadvaitam Savadutam Parijana Sahita Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Gurun Vitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvisesha Shrinivari Paschatya Desatarane Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvis Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namane Shri Gaura Shakti Karunaya Namo Bhakti Gorshoraya Satchit Vairagi Murtaye Vipralamba Rasambode Padambujayate Namaha Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namane Gaura Shakti Swarupaya Rupanuga Varayate. Gaudavir Bhave Bhume Stvam Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarva Bhoma Jagannataya Te Namaha. Vanchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tvishe Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate. Yukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Kilim Tatkripa Tamaham Vande Shri Gurun Dina Tarane. So here's the basis of material of philosophy, understanding the material world. 今日の説は、この物質世界の基本的な概念、考え方、状態を語っています。That it's Matra Sparshas Takuntayashi Toshna Sukadukada Agama Payano Nichas Tam Satikra Shabharata. That's the beginning of the philosophical points of the Bhagavad Gita. バガバッドギーターの今の説は、一番最初の基本的なこの物質世界の状態の考え方です。And it says that this happiness, distress, these it comes from mental concoction. It's all just a state of mind. この喜びや苦しみというのは、この頭で考えた世界の物質的な考え方です。Just like simple things, heat and cold. We have different types of body types, kapha, pitta, and vayu. 例えば、暖かい、寒い。我々の体には動作が3種類あります。So if you have a pitta person and a kapha person together, one thinks it's cold, the other one thinks it's hot. まあ、ピッタ、カパという違いがあります。ある人は寒い、ある人にとっては暑い。But the temperature on the thermometer says it's the same. まあ、しかし同じ温度を違うように感じているわけです。Another type of person might think, well, it's neither hot nor cold. ある人にとっては暖かくない、寒い。So it says trouble, pain, all these things, these are that you can't avoid. まあ、その問題の痛みは避けることはできない。
But suffering, that's voluntary. It's a state of mind. しかし、その苦しみは一時的で頭の中の問題です。It depends on how you look at it, how you accept it, how you react to whatever the conditions are. まあその人の見方、そして反応の仕方によって違いが出てきます。So people do things that they think for pleasure, but other people might think there's a very hellish activity. We don't want to do it. まあある人にとっては喜びである。他の人にとってはもうひどい状態だと、そういうふうに違いを感じます。Some of the things people do nowadays to try to enjoy, the dangerous things. まあ人々は、ある人はとても楽しむためにものすごく危険を冒す。Like we see these guys flying around on skateboards or, these little bicycles and flying in the air and, they break so many bones, some of those people. Hundreds of times they break bones. まあスケボー They や just do it again. まあスケボーや It's some sort, they think it's pleasure, but other people would think this is really hellish, torture. スケボーや自転車、フライングなんとかで空飛ぶやつとかやってると、まあ何百回も100回も骨を折ったりすると。その人にとっては楽しんでるわけですから、他の人から見ればものすごく危険なわけです。Sachadev Prabhu, when he was working with the ambulance, サチャデーバプラブは救命士でした。he was saying that he was in San Francisco, so many of the calls were, people that are suffering from too much drugs. まあ、サンフランシスコでサチャデーバプラブが働いていた時の話です。いろんな原因を持って、いろんな人が、すごく苦しんで危険な状態にいました。And they're dying, from the drugs too much. で、薬、ドラッグをやりすぎて死んでしまう。So doctors, they have something they give them to counteract it. まあ、それを中和ですか、中和するなんかをあげる。And the person gets very angry. Starts fighting. そうすると、なんか薬をあげたドクターが治そうとして薬をあげると、それをなぜ止めるんだと怒るわけです。They said, I was high, I was having great pleasure. Why you stopped it? まあ私は They would have died. 僕はすごくハイにいて偉大な喜びを味わっているのに、なんで私に邪魔するんだ。They're perceiving it as some kind of pleasure. まあある一種の喜びを味わっている。So that's the madness of the material world. これが物質世界の気違いです。And America is such a place, people in Japan similar. They have too much opulence. まあアメリカではあまりにも富があると。Like now you read the reports from devotees in Florida after the hurricane, okay, they don't have running water or electricity for a few days. まあ例えばハリケーンでフロリダでものすごい台風があって水が洪水になって電気が止まっちゃうとか。In many parts of the world, millions of people never have electricity. まあたくさんの世界の中では電気がないところいっぱいあるわけです。Even in Nigeria, Ghana, so many times there's no electricity. ガーナやナイジェリアではもうたくさんの状況で電気が使えない。They don't think anything of it. まあそういうことは It's life. それが人生になっちゃってる。They never have running water. で、水道水もない。There's millions and millions of people who never have any water practically. They have to walk all day to get some water. まあ何万人の人が水がない状態で一日中やっと働いて水が飲める。So when they ask, some kind of survey in America, 5% of people said they were happy. アメリカでは 5% の人が幸せだと言われています。And 5% said they were not happy. 5% の人は、5% の人は不幸だと。And 90% said they were bored. Both. 90% の人は両方だ。Their life is boring. There's no happiness. It's just boring. この人生では本当に喜びなんていうのはないと。Their work, they don't even the enjoyment, television, it's just boring. まあ一生懸命働いてテレビを見る。それはも
飽き飽きするものです。And one Mataji, she was watching television. まあ、ある女性がテレビを見てました。Then she told me I stopped watching television. まあ、私は言いました。テレビを見るのやめなさいと。I said, why did you stop? なぜ止めるんですか？ She said there was some show on the public television. まあ、あるテレビで見せ物をやってました。And they were asking the high school kids that were watching television. で、高校生がそのテレビを見て何か言いました。And they said, do you like television? あなたはテレビが好きなんですか？ And they said, no, I don't like it. ハイスクール生。いや、私は好きじゃないんですよ。 So 高校生。 why are you watching it? じゃあなんで見てんのと聞きま I した。 said, there's nothing else to do. 他にやること何もないから。 So they're watching it for hours and hours. Of course, now that was before all the computer games and the online societies and the, where you can be the director of a big war or something. まあ、それ何時間も見ていたわけです。で、あとまたコンピューターもそうです。Those advertisements come up all the time when I'm online for the new game, free download. You can blow up whole planets. まあ、You can kill millions of people with one button. まあ、ゲームの話ですが、ゲームの宣伝があるので、まあ、新しいのがどんどん来て、なんか殺したりするような、そういうゲームがどんどんやってくる。And here, like in Japan, these game centers or whatever they call them, they're busy, full of people. まあ、日本でも Fighting and killing, assassinating. ゲームセンターでは戦いのやつとか殺したりするような、そういう映像のゲームがいっぱいです。But they don't have time when we try to stop them, talk to them. If they do stop, they don't have time to read a book. They're too busy, they say. But they can sit in those places for hours. まあ、ですから時間がないと。まあ、話す時間がない。止める時間がないと。そしてすごく、忙しくしている。で、そうやって何時間も無駄の時間を過ごしている。So Bhaktivinoda Thakur is saying, Michi Maya Rabbi say, Kachu. It's like the ocean. There's so many waves. バキナタクルは言っています。この世界は海のようなたくさんの波がある。And they knock, if the waves are too big, people get killed. まあ、その波があまりにも大きいので人々は死んでしまう。We used to be doing Sankirtan in Hawaii near some place where the waves were very big. まあ、私たちはサンキュータンに行けば、どうしてこの大きな波がそういうふうにあるのかを発見する。And so many surfers come. たくさんのサーファーが海にやってきます。And a lifeguard told me, he said, every month at least one person gets killed. まあ、その命を助ける人が言ってましたが、毎月人は一人以上は死ぬんだよと。Every day, at least one person has to be taken to the hospital. 毎日、Broken neck or something. 骨が折れたりしながら毎日怪我人が出るんだと。But this is their enjoyment. まあ、それが彼らの喜びなんです。If you've seen the surfers in Japan, they'll sit there for hours. And the waves are too small. まあ、日本のサーファーの場合は、They're just waiting. 波が小さいので何時間も待ってなきゃいけない。And then when a wave comes, they stand up for a few seconds. 波に乗るのは何秒の何分の1ぐらいしかない。But they have no time for the Gita. They have no time for chanting the holy name. まあ、ですから彼らはバガバッドギータや聖なる皆を唱える時間がない。So we need to keep exposing people to the holy name. 私たちはこういうものを伝えることをずっと続けなければいけません。Everybody's noting that time is running out. We're getting older. まあ、すべての人はこの時間によって影響されて我々は年を取っています。Time doesn't wait for anybody. 時間は誰も待ってくれます。It's just a matter we have to be able to utilize it properly. まあ、ですからこの時というものを正しく我々は使います。To chant the holy name of Krishna, to hear about Krishna, and talk about Krishna. まあ、私たちは唱えてクリシュナのことを聞いてクリシュナの話をする。Manmana Bhavamad Bhakto, Madhyaji Mam Namaskara. Think of me, become my devotee. These four things is all we have to do. That's what Krishna is telling us. まあ、まだ
バーと私のことを思いなさい。私の献身者になりなさい。そこに4つのことが書いてあります。We even think I don't have time. でみんな時間がないというわけです。But Krishna is time. クリシュナが時間そのものです。So he can make time. 彼が、クリシュナが時間を作ってくれる。So rather than be banged around by these waves of material nature, sometimes up, sometimes down, sometimes underwater, sometimes sailing along on top of the water, the modes of nature. 物質自然というのはこの波です。波の上に乗ったり、その頂点に乗ったり、沈んでしまったり、水面にいたりと、そういうふうに様式によって変わります。Take shelter of the master of the modes of nature. ですから私たちはこの物質自然のご主人から守ってもらうことです。And then we rise above the modes. そうすると我々はそれを超えたところを悟ることができます。We can come to the mode of goodness, but we want to rise above it. But first we have to try for the mode of goodness. これは、徳の式を超えたものですが、我々は徳の式に知性と努めるわけです。And avoid the mode of ignorance and passion. そして、無知や劇場の様式からは避けます。And the Bhagavad Gita describes like happiness in the mode of passion seems really nice in the beginning. バガバドギターで語られていますが、喜び、この物質界の喜びは、劇場の様式で最初は楽しい。So like I say, we're eating a big feast. It's full of oil and chilies and many, many varieties. And we're just eating and fast and just, we may think this is great pleasure. ツイストで、大きなごちそうの会があると。油やとか唐辛子いっぱい使ってたくさんの種類のものを食べる。ものすごく早く食べる。But then in the near future, there'll be great suffering. で、将来、ものすごく大きな苦しみがやってきます。And all kinds of material pleasures are like that. 物質世界にはたくさんの種類の喜びがあります。But in the mode of ignorance, it's always miserable. しかし、うちの式は常に最初から最後まで苦しみしかない。If you're eating all bad tasting food and rotten food, there's no pleasure. まずいものは、But someone might think it's pleasure if they're very, very hungry. ものすごく腹減ってる人にとっては、それは喜びかもしれない。They say that hunger is the best spice. 人々は言うわけです。お腹が空いているということは最高のスパイス、調味料だ。So if someone is really hungry, then anything they can eat will taste really good. ある人がものすごいお腹空いていれば何食っても美味しい。But if someone is not really hungry, like most people in the so-called advanced world, they can eat 3 times a day, 10 times a day. They don't get hungry. ある人はそんなでもない。お腹も空いてない。いわゆる発展している文明の人と言われる人たちは1日何回も食べるわけです。10回も食べたい。So they're just searching for the restaurant which may have something to satisfy their taste, their tongue. ですから、どこのレストランに行こうかと、美味しいレストランを探して、なんとか楽しもうと試みます。And when we go in the market now, that the supermarket, there's always so many new junk food, new tastes, supposedly. マーケット、スーパーマーケットに行けば、常に新しい、ジャンクフードがまた新しい味ですよということで宣伝されています。A new brand of cigarette. 新しい会社のタバコ。A new type of beer. そして、ある種類、また別の種類のいろんな種類のビール。Because they're desperate to get some taste. それは、味を変えるわけです。But the real taste, chanting the holy name is the best taste. しかし、舌にとっての最高の味わいというのは、聖なる皆を唱えることで、それが最高の味です。To overcome
all this lusty desires. It can never be satisfied. それを超えなければ、本当の喜びは味わえません。You just want more and more. ですから、そうすると、この世界はもっともっと楽し And む。 when we can't get more, we get angry で、それが得られなければ怒ります。 and become fearful. で恐れがきます。 Like they have what they call phobia. このフォビア。 Just fear. Just fear that there's no real reason for it. まあ、恐れる理由もないのに恐れます。 So many people suffer from this kind of afraid of something. この世界ではたくさんの人が何かしらで恐れています。 Like Japan, people are fearful. They're full of anxiety. まあ、日本は特にそうですけども、恐れ、がもう恐れだらけ。 But they're not really afraid of, bombs. They're not afraid of Godzilla. They don't believe in that really. They're not afraid of, rapists and murder in the street in like some countries. まあ、この戦争とかゴジラが来たとか、レイプされるとか、まあ、他の国ではそういうことがあるんですが、そういうことではない。 And they're just afraid they don't have the right fashion or the right Mm. perfume or something. まあ、日本人の悩みってそういうのではなくて、あの人と違う、ファッションが全然自分の人と落ちてないなとか、 And fearful. そういう恐れです。 So if you look on the internet, there's a list of phobias and different fears people have. まあ、インターネットで見ると、人々の違った種類の恐れについていろいろ研究しています。 And these are the basic principles of material life. It's eating, sleeping, mating, and fearing. この物質世界の原則で Defending. 食べる、寝る、身を守る、恐れる。 One is fear of imperfection, インパーフェクション。 not being perfect. この恐れは不完全なものです。 Then we won't try to do anything for fear it won't be perfect. We won't even do anything. People sometimes they don't dare say anything, do anything for fear it won't be perfect. Somebody will say you did it wrong. まあ、ある人がSomebody might say to you, you did it wrong. まあ、ある人 They're が afraid of that, so they don't do anything. あなたは間違 Hide in their house. っていると言われることに対して恐れている。 There's fear of failure. 間違っていることに対して恐れる。間違いだと言われることに対して恐れている。 Also fear of success. または成功することに対しての恐れ。 I won't try to do something because maybe I'll fail. 何かすることをしない。それは恐れているから。 But we should try again then. じゃあ、しかし我々はもう一回挑戦すると。 People are afraid of books, even. 人々は本 Bibliophobia. を恐れる。 Afraid of books. 本を恐れる。 Fear of public speaking. They have these scientific names for all these things. まあ、例えば、あとは話すること、人前で話することを非常に恐れる。これはなんか科学的な本に書いてあります。 Fear of love. 愛することを恐れる。 They're afraid if I love someone, they won't love me back. まあ、私が人を愛しているのに愛を返してくれない。それに対する恐れ。 Many people are afraid like that because they've tried to love so many times and they get cheated. まあ、たくさんの人がそのように恐れる。なぜかといえば、愛しようとしたときに騙されてしまう。 So we're afraid to love Krishna. We're afraid he will also be the same one. 同じようにクリシュナを同じような理由で恐れてしまう。 That's why Krishna says, Sarva Dharma Prityaja Mamikam. Aham Tvam Sarva Pep. Don't be afraid. まあ、クリシュナはそれ I'll を protect you. 恐れるのは私はあなたを守りますよと、クリシュナは約束している。 They even have phobia. They're afraid of phobias. フォビアって何ですか？ Phobia is fear, and they don't have any reason to be so afraid. まあなんか理由もないのに恐れる。 Like one common one is called claustrophobia. People are afraid of a small room. So some people won't get in an elevator. They feel like they're going to be smashed. They're so afraid of a small space. まあある人は
小部屋とかエレベーターに入ると、 If somebody's like 潰 that, さ you れる can, のではないかという。 you can try to tell them, don't worry, you know. No, they just can't see it. いや、そんな恐れることはないんだよと言っても、いや、何ももう見えなくなってしまうんだ。恐れてしまう。 I don't have the scientific name. There's fear of religion also. まあ、私は Long list. その宗教を恐れる。 Anything you can think of. Some people are deathly afraid of dogs. まあ、いろんなものを恐れる人々は恐れてる。犬を恐れる。 Afraid of so many things. まあ、いろんな種類のものを恐れるわけです。 So this is fearing. It's the very most powerful of all the four things: eating, sleeping, mating, and fearing. ですから、これはこの感情、この感覚というのは最も力強いものです。4つのやつと、それから恐れる。食べる、寝る、身を守る、恐れる。If we're eating and we're very hungry and it's very nice food, but someone says if you keep eating, I'm going to kill you, you'll stop eating. まあ、お腹が空いて、まあ、これを美味しいものを食べる。しかし、それを食べ続ければ、もしあなたが食べるんだったら私はあなたを殺しますよとか。Even sex. If somebody's feeling that their life is in danger, they'll give that up in the middle of it. まあ、もしあなたが Fear is most powerful. 性生活をしていたとしても、あなたはそれをしたら、今それを止めないと死にますよと言えば、それはやめるわけです。Defending, so それはとても力強い。like America spends unlimited money for so-called defense. まあ、Weapons, アメリカでは国防でお金をたくさん使っています。 armies, 軍隊。 but then they're attacking everybody before, they're so afraid. まあ、ですから過去アメリカにたくさんの人が攻撃してきたので、それを恐れて、軍事費をどんどん大きくしている。So some people are afraid of floods, some people are afraid of typhoon coming, まあ、ある人はそういう津波、それから台風を恐れます。 Many people are afraid of religion. たくさんの人が宗教を恐れていますね。When we go out to preach, we experience it. Some people, they're very fearful. まあ、私たちは外に出てお説教するので分かりますが、ある人は宗教をとても恐れます。 Religion is something really terrible. 宗教というのはまあひどいもんだと考えているわけです。 So we have to understand that Krishna is the supreme controller. まあ、我々はちゃんと理解するべきです。クリシュナが地上の支配者であるという。 And that we're creating our own destiny by our own activities. まあ、我々が自分のそういう活動のいろんなものを作っているわけです。自分が。Basic things we need. 基本的に我々の必要な We want to rise above the dualities. 必要なことというのは、この物質世界の二元性を超えることです。So we're trying to avoid pain and trying to get pleasure. 我々はこの苦しみを避けて、喜びを喜ぶ、執着する。But we don't have any control over what's coming. まあ、我々はこれが自動的にやっていくので、それを支配することが不可能です。And we can only have control how we react to ま what あ、 comes. 我々ができるのは、それに対してどう反応するかということを、それに対するコントロールすることができます。We want to feel important or needed, or when many people say they hate their job, they don't like their life because they feel like they have no reason to be there. Nobody cares. まあ、たくさんの人が仕事を嫌がるわけです。この人生において、どういう理由があるんだと、それが理解できない。They're just lost in the crowd. それは、なくしてしまう。They don't have any connection, そうすると、no friends. 関係性がなくなってしまうので、友達もいなくなる。That's why, we like to have a dog. だから我々は犬が大好き。The dog will reciprocate your love very nicely. 犬はものすごくいい反応をして、愛情を返してくれる。Humans are much more difficult.
しかし人間はもっともっと難しい。Humans will sometimes exploit someone who loves エクスポイトです。them. Take advantage. ある人には、人は、その、人と人の関係はそういうふうに。 Isn't that a common thing? Some man or even or women also. まあ、男の I 人 love you, I love you, I love you, and then all of it. These things come on the internet. はい、私、男と女、私はあなたを愛してますよと、まあ、インターネットから来て Picture of a very beautiful girl. まあ、インターネットで、その、綺麗な女性の姿がある。I'm looking for a very handsome, nice man like you. まあ、あなたのようなハンサムな人を求めてるんですよと、甘い言葉を、 Men do it also. まあ、男もそう言います。 A lot of these beautiful girl ones is a man doing anyway. He just puts a picture. And then all of a sudden they say, you know, I'm stuck in you know, in a remote, faraway place from my home. I don't have any money. You know, my mother's dying in Africa. Can you please help me? Send me money. And the man is thinking, oh, this girl loves me, and he gives money. Some people, huge amounts of money have been lost. まあ、 Because it's so desperate, the person convinces them, I love you, even though they never met them. まあ、しかし、例え So ば、 you get afraid. まあ、お金がなく男がですね、素晴らしい生活をしたい、お金がないと。で、女性にこう、私を愛しているよと言ってお金を送ってもらったりする。 So we, like even in our society, devotees, we have to make sure to recognize people's individual contribution. まあ、そのように、この社会では我々知らなきゃいけないのは、それらの様々な人がいるということを、それぞれの違いがあるということを知ることです。 And then give people service, you know, that they like to do. まあ、そして、報酬を差し上げると、彼らの好むような報酬をあげる。 And appreciate what they do. So amazing. それらをしたことに対して我々は評価する。 Be thankful. そして、感謝する。 Grateful. Krishna is grateful. まあ、クリシュナは最も偉大な人です。 That means if you do any little thing for Krishna, he never forgets and he thinks, how can I do something for this devotee? ほんの少ししたクリシュナへの献身者の奉仕が決して忘れないと。その奉仕に対してどうやって報いようかとクリシュナは、考えます。 And if we do something against Krishna, he doesn't worry about it. そしてクリシュナに反対することに対してクリシュナはそれを用意しない。 Doesn't mean we should think it's all right. まあ、それを多めに見る。 Like Vaishnava Aparad. It's あ very serious. アパラーデの場合はとてもそれは、真剣に考えなきゃいけない。And Srinath Chakravarti Thakur is saying that you have to be careful because a very advanced devotee, if you make offense and then you say, oh, I'm sorry, he said, that's okay. それをバクティメタクルは解説していますが、とても発展している人がオフェンスをして侮辱的なことをする。まあ、それは大丈夫ですよと。 He's not going to be angry and say, you know, to punish. まあ、怒ったり、罰したりはしません。 So if we think, well, it doesn't matter, I can make offense because he doesn't worry. まあ、少しその発展している人が多めに見るので、じゃあもう大丈夫だと。少しぐらいやってもいいやと。 But it says Krishna doesn't take it lightly. まあ、 When we offend a devotee, Krishna takes it seriously. しかし、クリシュナ、発展した献身者は、多めに見ますが、クリシュナはそのような献身者に対する侮辱は多めに見ません。 So I'll just finish with something Prabhupada, this one lecture. I heard him say this, again, I can't find that one, but it says a spiritual master takes the disciples to be his spiritual masters. 精神指導者は弟子を取って、その人を精神指導者に育てる。 He thinks Krishna has sent me so many spiritual masters. クリシュナはその精神指導者が言うわけですが、たくさんの精神指導私の教えてくれる人を送ってくれた。He thinks himself to be the servant. 私はその人の奉仕者だ。So they need to be trained, so Krishna has given me the job, teacher.
で、彼らは修練が必要なので、そのような機会を私に与えてくれた。He thinks himself to be the servant of the disciples. ですから、そのグルは、この弟子の教者である。And that's, of course, we're all spiritual masters to some extent, right? Because there's always somebody. まあ、いろんな人から学ぶことができる。Somebody that we need to teach. We're always teaching by example. If you have children, if you have guests at the temple, you know, if you're out chanting in the street, somebody is watching. まあ、ですから私たちはいい例を示すことが必要です。例えば子供に対して、ゲストに対して、そして、外に出て、道で。So, and with something Lord Ramachandra said about anger. ラマチャンドラがその怒りについて言及しています。He said it's a deadly enemy. 敵。Deadly enemy. Anger. 死の敵。Looks like a friend, but it's an enemy. 見た目は友達のようである。Because when we're angry, and we're thinking, oh, this is very good. This person is really bad. My anger is wonderful. まあ、怒りというのは、これはいいと。この人はすごく悪いんだから、この怒りはとてもいいことだ。But afterward, we'll feel bad. しかし、その後で嫌な感じがする。So it's like a sharp sword. それは、よく切れるナイフ。Anger takes away everything, destroys all good qualities. 怒りはすべてのいい質をぶち壊します。When a person gets really angry, they may kill their own mother, kill their child. まあ最近よくありますけど、怒りでもって母親を殺し、子供を殺してしまう。Kill themselves. 自殺する。No matter how much yagya you do, how much charity we give, it can be all destroyed by anger. どれほどヤギや釘をしようが、どれほど供物を配ろうが、怒りでもって破壊されます。You have to control the anger, give it up. 我々は怒りを支配して、それを手放す。Be like the chariot driver that controls the horses. ですから、馬車の業者のように支配する。We should do good to the people around us. で我々にそういった見本を示すと。By thought, by thinking good, by doing good, and by speaking good. まあ、思い、そして行動、それからお話をすることをそこで意識する。That's the Ram, and of course he's Krishna. Krishna says anger is a gate leading to hell. まあ、怒りは地獄への導く門だ。So we have to try to be joyful in Krishna conscious, that it will attract people. 我々はクリシュナ意識で喜びを持って人々に魅了させることはべきです。That's why we need to hear about Krishna. From Krishna, hear about Krishna. Because Krishna is always blissful. クリシュナはいつも至福の中にいます。And the soul is always blissful. そして、魂もいつも至福の中にいます。So, any questions? なんか質問をどうぞ。Today the translation interesting. Yeah. We are eternal servant. If we try to realization, then something pointed that we try best, then that means we are not doer, and I feel like that. Yeah, so he's saying that we don't know what's good or bad. We don't know what's happiness. It changes all the time. まあ我々はいいとか悪いとか、こうとかいつも変わるので、我々はその支配者ではない。Let's talk about material things. これは物質的な世界ですから。Like
winning a lot of money. That sounds like wonderful. まあ、我々は金が必要ですが、これはまあ、なんか素晴らしいものだと考えています。Takarakuji, right? Sometimes. Yeah, billion. One woman just won $700 million. まあ、宝くじで、700億、700ミリオン円を。700億。700億。No, 7億 dollars. So it sounds wonderful, but when they talk to people who won, not that much, but many, many big money, 80% say that was bad. 5 years later, they say, oh, it ruined my life. まあ、女性が言ったんですが、もう、7億ももらえばよかったでしょうと。でも聞いてみたら、まあ、80% は良くなかったんだ。使ったお金の。You never know what is going to be the result. まあ、では我々は分からないわけです。それほどそれでもって、いいことが、いい結果が得られるかは、それは重要しもない。Many people that get cancer say it was the best thing that ever happened. まあ、たくさんの人が、That changes their whole outlook on life. そうすると人生が変わってしまう。You know, they suddenly realize, I'm going to die. I could be really sick any minute. And they start to appreciate life much more. まあ、そして最終的にもうおしまいだということが分かってくると、とても今までの人生を感謝する。ということが。Prabhupada, when his business was falling apart when he was a housewife, he understood this is Krishna. まあ、プラパダもしっかりですね、皆さん。そういう理ですが、うまくいかなくなったでも、それはクリシュナの計らいだ。And then when he started only preaching, he got much bigger business. そして、 much more children. そして、それでもって、まあ、プリチングだけに集中できて、そして子供たちが自分の弟子がいっぱいできたわけです。But not right away. For a long time, Prabhupada was materially struggling, but he was always blissful because he knew he was serving his guru. まあ、文的にはとても大変だったように見えますが、しかし内面的には彼はグルに奉仕していたので、とてもいつも祝福でいました。So that's a very interesting verse, actually. まあ、これはとても大切な説です。Sometimes, so we, Krishna story in that Krishna to his mother, so Damodara Lila, so we are in labor, and Krishna give mercy. So discrimination not maintain, I'm not clear, but best serving. Try to best. Yeah. I'm ignorant, so sometimes because of desire, I want more relax. I don't want hard work. So We need to relax sometimes. yeah. This is actually a fact that scientific studies, like say you're studying, it's better to study 1 hour and then stop do something else for a while. Right. And then study again, or even a half hour, even 20 minutes. And then you remember much more. Yeah. バランス。まあ、質問は、ちょっと暇がっちゃいましたけど、まあ、自分の努力というのと、まあ、さっきの話で、最初の解説のところから、まあ、悟ろうとすれば、何かいろんな、永遠の召使いであるということを悟ろうとすることで理解するというところで、自分の努力というのと、それからクリシュナ慈悲と、ダマダのリラの話で、そこら辺の判断がなかなか難しい時があって、という話の中でリラックスという話が出て、そこに焦点が来まして、でそのリラックス、科学者が知られたんですが、1時間、どんどん読んで勉強するよりも、40分ぐらい勉強して何か他のことをちょっとすると。その方が効率がいい。そういう科学の判断がありました。We need to balance life. 我々には調和の取れた人生が必要です。
when we deal with especially Indian groups where everybody's householders. まあ、インドのグループで、まあ、家族、世帯者たちがいました。And they have jobs, まあ、 which are 仕事があるわけです。 often very intense. とてもインテンスな仕事がある。So they often ask, how can we balance our spiritual life and our material life? まあ、彼らは質問するわけで、どのようにしてこの物質生活と精神生活の調和を取ったらいいんでしょうか。 Some are very powerful, they can do that. まあ、ある人はとても力強く、それができる人がいる。I met one married couple in China. They're from India, and they're traveling all over the world now to do bhakti riksha. まあ、あるカップルが中国人ですが、インドであったんですけど、世界中を回ってバクティブリクシャをやってる。So Mataji was telling me, her husband before, he had a big job. その妻が言ってましたが、夫は以前は大きなビジネスをやってたんです。Some kind of consultant. コンサルタントをしていました。So he quit one and he took a job in a big company. まあ、大きな仕事を、それを辞めました。And he was having to leave home at 7 in the morning. で、7時に、この家に行く。And get home 11 at night. で、11時帰ってくる。すみません。7時に出かけて11時に帰ってくる。He would get up 4 o'clock and do his job. 彼は4時に起きてジャパンをします。And I guess a little, reading and then have to work. And then the company started giving him more and more work, bigger, going to more different countries. まあ、そしてちょっと読んで仕事に出かける。その会社はもっともっと忙しくなって他の国にも行ったりする。So he quit and he just preaches. で、それをやめて、プリチャー、純粋にプリーチングだけのだった。And he's very good at it. They're making so many Dr. Viksha groups. そして彼はバクティ・ブリシャのグループをたくさん作りました。Some can do that. You have to be very strong. まあ、ある人はできるわけです。しかし、強くなければできません。But we just have to balance our time. まあ、しかし我々は時間の調整をしなければいけません。Non-devotees that have the same job, they find time for drinking, they find time for a football game or something. まあ、献身じゃなければ、まあ、ゲームをやったり、まあ、いろいろなことに時間を費やすわけです。In India, they find time to go to the movie. Indian movies are like 3 hours long. まあ、インドでは映画なんかだと、時には3時間ぐらいの上映します。So devotees have to do the same thing, but for spiritual life. まあ、我々も同じようにバランスを取らなきゃいけない。しかし、精神的な意味でのバランスを取った。And anybody in the ashram, some people in the ashram, I have so much service, I'm in a marathon. No, you have to balance. まあ、あるアシュラマにおいて、今マラソンがたくさんの奉仕をしなければいけないと、熱狂的になるし、しかし、そこでは調和をしてバランスを取らなければいけない。First thing first. First is to health and then to chant good. Japa. まあ、まず健康を保る。そしてジャパが良くなります。Find time where you can concentrate and just chant japa. まあ、時間をとって集中した時間でジャパを唱えるべきです。A physical place where there's no disturbance and a mental place also. 物質的な意味でもいい場所。そして心の状態もいい状況に保つと。Where we know in our mind that this is the most important thing. まあ、我々知っています。心が聖な皆を唱えることに最も大事だと。If I die now when I'm chanting and go back to God, yeah. まあ今死ねば唱えながら死ぬわけですから、 What could be better than that? 神の国に行くと、これ以上のことはない。But not that we say, it takes me 5 hours to chant my round, so I can't do any other service. まあ私は5時間しか他の奉仕ができませんよと。So Krishna says if you work too much, you don't work enough. If you eat too much, you don't eat enough. You can't be a yogi. まあ、クリシュナ言ってます。働きすぎ、働かなさすぎ、食べすぎ、食べなさすぎというのとうまくいきませんよとクリシュナは言っています。And one of my, I guess, godbrother, he commented, he's watching this. Now I'm getting old, the skin is getting all wrinkled.
まあ、ゴッドブラザーが、この画面で出れば、随分年取ったなと、皮膚は衰えていくわけです。No, many people are panicking about this. Even they're not old, but their skin is not perfect. They're paying unlimited money for treatments, まあ、ですから、 surgery. たくさんの人が苦しんでいると、皮膚の痛みとか、そして手術をしなければいけないとか、年を取るとそうなります。Right? Yeah. So many advertisements to grow hair まあ、たくさんの宣伝があると、さあ、髪の毛をきれいにしろと。or to take off the hair that's growing on a girl's face or something. まあ、毛を脱毛してきれいになろう。To take off fat, to gain weight, to lose weight, そして自分の体重を減らしましょう。 to make your skin fresh and new. そしてあなたの皮膚をまたきれいに。I see so many of them sometimes, and maybe I should try that one. You know, まあ、たくさんあると、じゃあ私もやるべきかなと思うわけです。better to chant more. まあ、じゃあもっと唱えた方が Don't let the mind get old, you know. いい。 Body gets old, you can't stop that. まあ、体はもう止められないわけで、どんどん年を取ってしまう。 But we have to deal with it. You know, body gets sick. 体 We're は not the body. 病気を必ずすると。しかし、我々はこの体ではない。 So sometimes getting really sick, that helps us realize, oh, I'm not the body. It's a good thing I'm not the body. まあ、あるとき、非常に厳しい病気になると、自分が体じゃないんだということを悟るチャンス。 And even the most so-called healthy body is sick. It's in trouble. It's full of disease. It could be sick any minute. まあ、いわゆる健康な体という人であっても、体というのは病気で満ちています。 And even if, you know, it has to have so much food, it has to have so many things to keep going. まあ、たくさんいいものを食べたりして、そして、keep going、まあ、生きていくわけです。 So hunger and thirst and, you know, and sex desire, these are considered, well, wonderful. I'm very hungry. Now I can go eat. But some people, they can't find food. They're always hungry. まあ、しかし、いいんじゃないかと。お腹が空いてたくさん食べれば、それが喜びだ。性生活をしてそれが喜びだ。しかし、ある人はもういつもお腹が空いてる。 But most people, they're not really hungry, but they're still desperately looking for restaurants, まあ、ほとんどの searching 人 the は、 internet ほとんどの人はお腹空いてないんだけど、レストランのいいところを探す。 for the recommendation of the best tasting food. まあ、最高の、まあ、それをパソコンで調べて、最高の場所を調べる。 The best tasting cigarette, 最高のタバコをパソコンで調べる。 whiskey, そして、ウイスキーを beer, など、酒を、いいものをリサーチする。 or sex. Rich people are flying all over the world thinking they can get better sex in another country. まあ、その性生活を楽しむために世界中を渡って、どこに行ったら一番楽しめるだろうかと、そういう人もいます。 Some rich people, like in Arab countries, they'll take their private airplane and fly to France to eat, you know, because the French food is supposed to be better. ある人は金持ちですから、飛行機を持ってて、 They're not hungry. 飛行機でフランスに行って、フランスはもう料理が美味しいですから、そのために飛行機で行きます。 Then they get あれ sick お腹空い from, てるわけじゃない。 they get all kinds of diseases. They have to go to India for the hospital で大きな病気 from になっ eating て so much. 食べ過ぎて、まあ、病院に、インドの病院なんかに行かなければいけなくなる。 And they went in one hospital in Bombay. So many are rich Arabs. They come. まあ、ボンベイの病院行ったら、たくさんのお金持ちの人が入院して。 So anyway, the world is completely crazy unless people are Krishna conscious. まあ、世界中はクリシュナ意識を失って、死骸のようになっています。 So we should, you know, we have too much opulence, but we should be careful and utilize whatever, you know, we have. Take advantage of this life that we have time to chant the Holy Name, time to preach. まあ、ですから我々はたくさんの富を持っているので、非常に気をつけてそれを使うわけです。そしてそれを自分が発展するように使って、その時間を作って唱える。そして、その富を説教のために使います。And try to help people. そして人々を助けようとすることです。Krishna says, you know, that out of many thousands of millions, only one has any interest in improving their life spiritually.
まあ、クリシュナは言っています。何千何百万人のうちの一人、その中の一人が、この精神生活に真剣になる。But we have to keep looking for those people. まあ、しかし我々はそういう人たちを探さなければいけません。Be patient. 耐えて、我慢して。But keep trying, just like fishermen, they sit all day, waiting for one fish. まあ、魚釣りなんかそうですね。まあ、一日中かかって一匹の魚を釣るために我慢してる。Of course, sometimes it's just to get away from life. Like my father, we lived in the very north of America. まあ、北アメリカの話です。So in the winter, the lakes become frozen. You can drive the car right on the lake. まあ、冬はその湖でドライブができます。氷張ってますから。And my father and his friends, they would go ice fishing. まあ、父のお父さんの友達は、その氷の上で魚釣りをします。You know, they go on the ice and drill a hole in the ice and then sit there. まあ、その氷に穴を開けて、寒いところを魚が釣れるまで待ってる。You know, they're not hungry. They were all rich men. まあ、すごい金持ちで腹減ってるわけではない。They go very far. 彼らは自分の国が遠いところまで行かなきゃいけない。And I went sometimes and, you know, I just ice skate or something. I couldn't think, what do they want to do this? まあ、アイススケートなんかもそうですけども、just drive the car on the ice, sliding all over. 氷の上でドライブをして滑って楽しむ。But when I got older and then as a devotee, I realized why they want to do that. まあ、献身者で、まあ、年を取っていくと、なぜそういうことをするのかを悟る。Because when they tell their wife, I'm going ice fishing. まあ、それは奥さんにさ、じゃあ、アイスフィッシングに行こうと。The wife would never say, I want to go with you. でも、奥さんは、いや、 Have a good time. 決して行かないわけです。私はあなたと一緒に行きますよなんてことは言わない。If they're going someplace nice, the wife will say, well, take me along. You know, if they want to get away from family. まあ、いいとこ行きたいんだったら私一人で行くと。So they go, or sometimes they have a little house like this big, you know, they sit in there, it's a little heater. まあ、小さな、Sometimes the ice breaks. 行きたいところ The car falls. で、釣りを寒いところ釣りしているわけです But が。 at least they get away from their life. You know. That's why they do such. It's not really, there's no pleasure in it. まあ、本当の意味の喜びじゃないんです。Anyway, people are doing it. Now they do all these extreme sports. その相対性、究極のスポーツというのがあります。You know, very, very difficult, dangerous things. 究極のスポーツはものすごく危ないスポーツです。Because they have to concentrate on that and then they forget everything else. なぜかそれをするのか、それに集中することで全てを忘れる。We should do that, chanting the holy name with that kind of concentration. まあ我々もまあそうするべきです。こういう意味での集中力。Mindfulness. They're looking to be absorbed in the moment. マインドフルネスの瞬間瞬間に位置する。When they're riding their mountain bike down a mountain with the road is 3 inches wide and there's a cliff next to them, they have to concentrate. マウンテンバイクで山を Can't think of any other things. 集中しないと危ないですから、その他のことは全部忘れてドライブをしなければいけない。But sometimes they get killed also. しかし時々それで死にます。But chanting is never has a bad side effect. まあ唱えることはその悪い反動と The か more you chant, and the more you chant, and the more Krishna helps us in every way. まあどこにいたとしても唱えればクリシュナがその人を助けます。So read this little song by Bhaktivinoda Mitra, Kachu Abhiduvai. The material world is just like an ocean or a river with big waves. まあバクティメタタクールの有名な歌ですが、この物質世界の海というのは海であると、そしてそれは大きな波がある。And as, you know, Chitraketu is saying here, the material world is like the river also. And we don't know what is curse and what is good or bad. We don't know what the result. まあ、チラケトもこの川、物質世界を川に例えています。何がいいか悪いか、それは我々には分からない。We don't know what is really happiness or distress. It changes. What makes us happy one day, the next day we don't know the same thing. 何が喜びで何が苦しみか、それも分からない。それはいつも変わってしまうからです。Everybody's experiencing it.
みんなそのような経験をしています。It's always changing. いつも The 変わる。 mind is always changing. 心もいつも常に変わります。So I'm going to get this together. I keep thinking this Avanti Brahman where he's explaining how it's all the mind and that the happiness and distress, everything just depends on the mind. It does not depend on any other people or any other condition. まあそこでブラマがここで説明しているんですが、心というのは喜びとか悲しみとかに翻弄されている。We're busy blaming people for our suffering, 人々は looking for something that will make us happy. 心で翻弄されていると。But everything changes all the time. まあしかしそれらも常に変わってしまう。In the winter, we like the heat, and in the summer, we like the cold. まあ夏は暖かいものを好み、冬は逆だ。冬は冷たいものを嫌います。冬は暖かいものを好んで、夏は暖かいものを否定します。All right, so time is over. 時間ですけど、何かご質問どうぞ。Any questions? There's a song in the Avanti Brahman. Yeah, now北朝鮮、North Korea, so many news, okay. Yeah, So more fear in the television, more I see, shopping television, more, describing what happened, more fear. yeah. More fear. They want us to be fearful. When people are fearful, they're more sense gratification. まあで They すから spend more money. たくさんの宣伝で北朝鮮のことがやってるともっとそういう恐れが来ると。で、そうするともっと楽しもうとする傾向があります。Like in America when they had that so-called attack on 9/11. まあアメリカでは9月11日のそういう戦争の話があります。More people went to church after that. 911の時、911っていうのは、そのアタックされた時の話ですが、たくさんの人が教会に行ったそうです。For a few weeks. まあ何週間ですけど。Also, more people were drinking. まあそして、たくさんの人は酒飲みになりました。I was in America right after that. In the airport, the airport bars were full of people before the flight getting really drunk. まあ So they wouldn't be afraid. 空港では It doesn't, 酒飲むところにたくさんの人がいてみんなビール飲んでる。and have sense gratification increased. まあこのような事件が起こるともっと楽しもうとするわけです。So the material world is fearing, and the demons, they take advantage. So the news is full of fear, the movies, everything is fearful. まあ世界はそういう悪魔的な人たちがいて、ニュースとか映画などでもっともっと恐れを駆り立てます。So the Brahmana is afraid of, offending the Lord or something. But other people, they're afraid of losing their money, so they're always saying the economy is so bad, everything's bad. But if you work hard now, get things, because tomorrow you might not have any money. まあこのブラマナと違って、この一般の人々はお金、そしてエコノミー、経済について、心配していて、もっと仕事しなきゃ。お金がないと明日の食べるものがないと。People greedy for wealth. 富について人々はもう本当に良くなっています。But the Bhagavatam says when you're greedy for wealth, you get problems. バガバタムではその貪欲さ、富に対する貪欲さが問題なんだと。Theft, violence, 暴力、speaking lies, 話す人生、duplicity, lust, anger, 二枚舌、怒り、confusion, pride, そして傲慢さ、そして quarreling, faithfulness, envy, そして有名さがなくなること、妬み。
dangers caused by women, gambling, and 女性の intoxication 危険性、そして because of greed for wealth. 賭け事、それらすべてが富に対する貪欲さです。So anyway, there's been a lot of information in the Bhagavatam. まあ、シルバーバガワタムではそのようなことがいっぱい書いてあります。They take advantage of this human life. And, まあ、人間のあり方としてもっと発展するように。utilize the money and the youth and everything we have for spiritual life. まあ、ですから、そのような富をスピリチュアルな方向で使いなさい。Right? よろしいでしょうか。I think we don't have too many tuned in now. Vishashi is over there. So it would be very nice if you could translate some of the purports of that chapter. I have your translation of the slokas. We want the devotees to understand. まあ、この今読んでいるところの解説と、ぜひ翻訳して理解してほしいと思っています。So he was getting insulted and trouble, but then he says everything is just the mind. You can't blame these people. Can't blame the karma, just the mind. まあ、問題というのは、カルマとか、そういうのでなく、まあ、ただ心の問題です。Jai, Srimad Bhagavatam ki Jai. We have Nagoya. I heard some devotees are coming today. まあ、我々は今、名古屋に行って、今日はプログラムで誰かいらっしゃいます。Everybody, please pray that some other people will come. まあ、皆さん、他の人がどうかこの会に参加するようにお祈りお願いします。So that it's not just devotees having another party. まあ、ただ、献身者がそういうだけのパーティーでなくて。The most important thing is that we somehow can attract people to come. まあ、一番大事なのは人々を魅了させるようにして、こちらに来てもらうことです。We were talking last night in Nitai. Now it's getting very hard to distribute books the way we used to. People are more anxiety. There's more police everywhere, security guards, cameras everywhere. まあ、僕が言ったんですが、まあちょっと。Expensive shops that can't tolerate anyone standing in front of their shop for 2 minutes. いや、まあ、皆さん心配がもっと増えて、different place than it was. お巡りさんも来るし、ちょっと難しいのでどうしたらいいんでしょうかという質問をしたんですが、まあ、例えば人々はその高い服の店の前で2分間経って他のことはできない状態になっている。So what I was thinking, I've been saying this, we need to look for more events. I see they're doing that more in Osaka. まあ私はそれで答えたんですが、我々に必要なのはイベント、催しです。まあ、よく大阪でよくやってますが。Ananda Murti, because with her Niranjan thing, she was always looking for such events. There's lots of events. アナンダムリティ、私もニランジャナのイベントをやっています。Now there's more vegetarian events. 今ではベジタリアンのイベント、催しがよくされています。So we have to be looking for those. I mean, going to them where we can have a book table where we can talk to people. People are coming for some good reason. まあですからそういうところをリサーチして、テーブルを置いて本をやると、そしてトークをして、そういう理由で何かしら理由をでやるべきです。So we いい need 理由。 searching the internet, インターネットで looking for these kind of events in different places where we can まあそれをリサーチしてイベントに参加しましょう。 just write books and actually meet people nicely. まあ本を置いていい関係を持つと。Just make a little temple in all these places. Wherever the devotees are, they can chant. Now there's a Namaste India coming. There's an India festival in Kobe also. まあ小さなそこでお寺になります。献身者が集まりま It's す。 a good chance. まあナマステインディアまた神戸でもあります。 So there's many smaller things in different parts of the country to look for. まあそれぞれ、この国によって
違いますが、そういうものをやる。When we have strong desire, Krishna sends people wherever we are. 我々が強い望みを持っていれば、クリシュナがそういった人を送ります。Okay. よろしいでしょうか。Srimad Bhagavatam ki Jai. Kavicandra Swami ki Jai.